And I ask, uyamthanda na? Nanoma anganamali uyamfuna ecadi kwakho na? Iindingo zakhe uyamsiza ukuthi azifeze na? Umenzeleni empilweni yakhe ngaphandle kokulala naye? Imali omfuna yona mihla ngamalanga le yena akayidingi na? Imali ayikhiphako ancenga ithando lakho ungayikhipha ukuncenga ithando lakhe na? Kuba yini kumele abhadele ukuthandana nawe kanti? Sidlela njani nakakghona ukukwenzela izinto ombawe zona kanti? Sidlela njani nakakghona ukukwenzela izinto ababelethi bakho ebahlula kukwenzela kghani? Ukudla amaswijana omthengisa wona la khe wamfunza wamzwisa ukuthi amnandi kangangani namkha ugcina ngokuthatha itjhwaratjhwara ulayele utjhinge ngakwenu umenzeleni ezomthuthukisa empilweni yakhe nanyana ungasekho nawuthi uyamthanda umenzeleni empilweni yakhe nawuthanda omunye umuntu mlise mkhulule ungabi mkhaza ubelethwa ngomunye umfazi njengawe bakwabo lapho balele khona bayabubona ubuhlungu omzwisa bona nawungamthandiko amandla akhe uwadlelani umrharamejelani khulula umuntu wabantu iba nehliziyo kwanele kwanjesi nawuthi uyamthanda umenzeleni and I ask uyamthanda na?